przebraliśmy koleżankę, bo koleżanka Zuzia do nas też z naszej klasy zadzwoniła. No i właśnie musieliśmy się rozłączyć z wami, więc... Nie, znaczy co się samo rozłączyło. Wybacz, właśnie to się samo rozłączyło, bo nasza koleżanka do nas zadzwoniła, miało na imię Zuzia i... Aktywatora jej daj na ręce. Bo jej się coś prostu stało. Nie, Gabysia, weź nad tym, o tak zrób. Nad tym. I myj sobie rączki, no. Myj. Już wystarczy! No i teraz chodź do toalety. Poczekajcie, i Natalka będzie z wami to robiła, a ja pójdę... Albo zastopuję na chwilę. Albo zastopujemy, tak. Już odblokowałam ten odcinek. Tak, slime się prezentuje. Czekajcie. To będzie mój slime, bo kod wyjdzie. Nie, zrobimy ci jeszcze drugiego, wiesz? Aha. No, już przyszłem z... Ręce to super. Natalka Slime się zrobiła? udał. Cześć! Slime się udam. Slime się udał. Natalka, włóż go do miski. Teraz będziemy dodawać brokatu. Plotku. Ale Ja nie, dodam. ja wiem co się dzieje. Ja dodam, ja wiem ile, bo ja wiem. Ale ja będę go mamrał w moich rękach. Nie, to musisz położyć. No i Ojojoj. mówiłam, Michał, dawaj to. Ty nie Ale to umiesz się nic nagrywa. robić. No wiem przecież, że to się nagrywa. Widzowie zobaczą, jaka ty sierota jesteś. Nie no, żartuję. Nie no, żartuję. Dobra, daj, pomogę ci. Nie no, żartuję przecież. Że jakaś... Dzięki ludzie, to był najlepszy odcinek ever i Nie. najsmutniejszy. Pa! Nie, że jaka sierota jest Paweł. No bo on nawet nie wie, co to znaczy. Nie powiem tego. Nie mów, bo pożałujesz tego. Nie. Kochać się. On nawet nie wie, co to znaczy kochać się. No. Dobra. Więc teraz dodajemy brokatu. I masz nie dotykać tego slime. Ja sobie tutaj trochę naleję aktywatora na ręce, by to zmyć. Dobra, ja tu już nasypałam brokat. Prezentuje się to tak. Więc to moja koleżanka teraz. To będzie moje, bo to mój ulubiony. No ale my ci zrobimy ci taki inny. sam. Ja, taki sam Tylko brokat. inny i mniejszy, okej? Patrzcie, na razie tego nie widać, bo co się musi zrobić? Zrobić bardzo dobrze. Mam na ręce. Dodamy jeszcze brokatku. Powinniśmy to robić, jakby klej był. Ale twoja Powinniśmy- Gabrysia jest słodka. Ej, jak następny ten będziemy robić klej, Ile? od razu do kleju takiego, o tamtego. Masz Natalka, Natalka. Natalka slime. Od razu. Okej. Od razu dodajmy tamtego. Nie chcę też za dużo brokatu, ale... Żeby to się tak nie prezentowało, ale Dobra, myślę, daj. że żadnego koloru nie chcemy chyba, nie? No właśnie. Ale to Dobra. dla niej Nie. będzie różowy. Dobra. Mogę? Czekaj, Czy ja jeszcze wiem nie? co robić. Jakiego fajnego slima. Zakryj to. Którą mam zacząć? Ja zrobię super slima. To Gabusi? Super. Na Gabusi? Tak? Czy tego? To O teraz matko. mamy. O, mama mnie ochrzędoli. Nie też. A myślisz, że mnie? Dobra, teraz dodaję... Dodamy niebieskiego koloru. Znaczy, no niebieskiego brokatu. Będzie to super wyglądać. Bardzo niebiesko będzie. Będzie to bardzo niebieski Uwaga. kolor. I poszło! Gdzie to jest? A, tu jest. Tak. Teraz to trzeba wyrobić. Duży mamy slime. Jakby na jednym odcinku będziemy Nie, dla ciebie robić jeszcze dwa będzie. slajmy. Będziemy robić jeszcze slime dla mojej siostry. Natalka, Dobrze. Myślę, że mogę już nalać dla mojej siostry trochę kleju. Ja jej zrobię, bo ja Dobrze. wiem. Ale Ale ja jej Ale to ty... Ale ty nie wiesz, ile kleju się nalewa. no to Tu mieszać będziesz To tylko. będziesz mówiła. Ale No ty... i teraz moja koleżanka będzie nalewała kleju. Ty, a wszystko resztę ja robię. Że ja mieszam tylko. Że ty mieszasz wszystko. Nie, że ty nalejesz klej. Tylko? Tyle? No i dodasz sody. Dobra. To moja koleżanka wtedy Nie, naleje. ty. Nie, ja chcę mieszać. Bo wtedy to będzie takiego tego. Więc o nie. Tu jest jeszcze slime! Przepraszam, jeszcze slime. Drugiego robimy teraz. Teraz jeszcze. będziemy robić długiego. Mam nadzieję, że się cieszycie. Cieszycie się bardzo chyba. Też tak myślę, że... Mieszaj, żeby były bąbelki. Oka się slime.
jeżeli będziecie mieszać, to wtedy Dobra, mieszajcie tak okej. jak wasi rodzice, może jajko, o tak. Będzie slime. Jutro u mnie. Tylko jak macie łowić małego gluta, dodawajcie wszystkiego mało, a jeżeli będziecie dużego gluta chcecie, w górę. właśnie, łapki w górę i dzwoneczek, będziecie dostawali link. I subskrypcje. Do następnych moich filmów będziecie Właśnie. dostawali powiadomienia. Albo slajma. Będziemy robić. Będę wysyłała wam na przykład slajma. Właśnie, poczekaj, mogę. I oczywiście, jak jeśli do mnie do domu przyjdziecie, dostaniecie mój autograf. Albo do mnie. Ale jest tak, że my z Natalką będziemy robić czasem i z moją jeszcze jedną koleżanką będziemy robić konkursy, jeżeli... Nie, z jaką jeszcze jedną? Znaczy, Jak Zusia nawet będziemy twarzy. robić konkursy. Czekaj, patrz, pokaż I te tu, pokaż konkursy właśnie tutaj, o, jest taki slime. Będziemy robić konkursy, na których, postaw jeżeli będziecie wygrywać, będziecie dostawać slime. My będziemy do was wysyłali. tu. Ja będę. Natalka będzie do was wysyłała, a na przykład ja będę... będziemy, a ja będę na przykład wam Zaraz, tobie się już robi slime. listy wysyłał różne. Teraz dodamy aktywatorika. Właśnie jak wtedy zrobicie i wygłacie i dostaniecie gluta, wtedy w paczce będziecie mieć od razu autograf od nas dwoje. Tak naprawdę ostatnio pod komentarzami się pytaliście, ile Natalka ma lat. Od razu ja powiem, że też mam 9 lat. Natalka też już ma 10. Nie, Natalka w październiku zacznę 10. Ja będę miał dopiero w lutym 10, więc Daj. tak to jest, że Daj. jeszcze mamy 9 lat, ale już te lata mijają, prawda? powoli. Miesiące, dni. Ale słuchajcie, chciałabym coś powiedzieć o III wojnie światowej. Napisało w internecie, że III wojny światowej nie będzie. To. Na razie. Na razie nie będzie. To mamy tak dodać. Odlecę. Ja już biorę slimę. Ale fajny, zimny. Tak, teraz pianki do golenia. Teraz dodajemy- Dodaje. Michał, no! Ubrudziłeś mnie. Już wystarczy Ja te to pianki. mieszam, bo ja muszę wiedzieć. Ej, wiecie, że pianka powiększa slajma? Tak, wianka trochę powiększa slajma, ale nie zawsze. O nie zawsze. Tak, nie jest zawsze. Jeżeli dodacie na przykład, są takie te pianki zwykłe jakieś. Ale do są golenia. też jakieś inne. Właśnie, ale takich nie dodawajcie. I tak lecę. Najlepsze, polecam. Dodaj aktywatora, Najlepiej jest tak, że tak my jest, z co ja mam. Natalki. Taką, co ja mam. Jak on się nazywa? Ale co? Właśnie, polecamy wam dodać Tą piankę. kremu, piankę do golenia Nivea. Jaką? Nivea, A, tak, Nivea. Nivea jest najlepsza pianka. Jeszcze trochę Już dodamy. wystarczy, no już nie można dużo, Michał, bo przesadzisz i źle wyjdzie slime. Dla mnie. No i tak. Właśnie. Jeżeli O, jaki duży. uzbieramy z 20-30 Ja lubię slajmów różowe slajmy. zepsutych, Zrobię odcinek, naprawiam moje zepsute. slajmy. Jak będzie... Czy będę chciała go naprawić na przykład? Naprawdę. A jeżeli Natalka będzie prawie wszystkie naprawiała, te, które jej się podobają. A jeżeli na przykład tego na przykład będzie chciała naprawić i jej się to nie uda, będzie odkładała do tego pudełka, do tego samego, No. a potem jeżeli uzbiera dużą ilość, wtedy przyjadę znowu do niej i będziemy te slajmy mieszali I ja przyjadę łączyli. oczywiście, dobra? I O, wtedy... i chciałabym wam jeszcze, sorki, że ci przerwę. Dobra, Chciałabym ci no. powiedzieć, że będzie odcinek, jak przyjdzie paczka w poniedziałek albo we wtorek. Poniedziałek. Ale nie mówię wam, co to za paczka. Powiem, że to jest jakaś lalka. Która Najfajniejsza. No, super ta lalka. Life supplies.
Nie, To nie jest LOL Surprise. to jest taka jest- lalka, normalna lalka. Właśnie. Ale to jest z jakiegoś filmu, który kocham. Będę robiła quizy, napiszę sobie na kartce, że... albo wy mi prześlijcie jakieś te quizy i będę je Właśnie. rozwiązywać. Albo też. Albo mi dajcie i przyjedźcie do domu. Albo... Do mnie do domu. Jaki masz numer domu? 145, ale 145. ale na razie- Końskowoli na ulicy. Różanej. A do mnie na Młynki jedziecie. Młynki 65. Dodaj aktywatora. Młynki 65, ulica Młyńska. To jest blisko, bardzo blisko Końskowoli. Dodaj aktywatora. Już. Młynki są, jak się jedzie na Wronów, to są Młynki. A Czort wie, że widzowie wiedzą, gdzie jest ten Wronów. No wiedzą, to jest dużo. I właśnie teraz za chwilę będziemy dodawali... Przepraszam, możecie zasłonić teraz trochę? Michał. I teraz No i dodaj za będziemy- duże pianki do golenia. Dotknij, Dobra. co to jest ze slime. Dobra, fajnie. Ale mi fajny. On jest I za... za chwilę... On jest za rzadki. Ale klej nic nie ratuje, wiesz? Sody dodaj szybko! I to nie mało. Dużo. Widzisz, Gdzie soda? To nie jest gęste. Tu mamy sodę! Soda to tu! Nie, na mnie na ręce, wiesz? Ale ja to wysypię. No i co z tego? To będziemy potem sprzątać. Już, wystarczy. Tyle O właśnie matko, co to jest? zrobimy. Najwyżej zrobimy jeszcze jednego. Tak, zrobimy i to na pewno. Jeśli się nie uda. Jeżeli ten się nie uda. I będzie w naprawianiu kolejnych Slajmów. Już jedna Natalka ma do naprawienia. Natalka, patrz na to. Tylko nie spadł. to jest? To jest przeterminowane, to jest niepotrzebne. No nie, ten slime jest dlaczego? głupi, niedobry. Właśnie- Dlaczego? Bo to pachnie moimi rękami. Właśnie Zrobiłam węza. Właśnie akurat ten Eee. slime jest zepsuty, więc wkładamy do tego slime'a. No. Wkładam go do tego drugiego Może się slime'a. zmiesza. Jak to pachnie? Powąchaj to. To pachnie taką Pokaż. skisłą śmietaną. Taką kwaśną. Taką... I to jest takie kwałd. Pokaż. Pokaż. To jest To jest mega fajne. twałde. I trzeba było Uwaga, naprawdę dodajemy. to rozrobić. I w To się samo. odcinku, To się samo ułoży. Dobra. w następnym odcinku Natalki, albo ja z Natalką, albo jeszcze jakaś koleżanka z Natalką, Dodawaj kleju, bo ja mam brudne ręce. będziemy... Ale do tego? Do tego, a do czego? Będziemy Kolejny slime. Ludzie, to jest... Tylko teraz będzie mogło być trochę większego niż tego. Natalka, Już wystarczy. Wiesz, jak to E, jest dużo? I Wszystko się łączy. I To już pianki nie musimy dodawać. Sody dodawaj. jak? Bo tu jest pianka. Natalka, Gdzie soda? ja. Gdzie soda? Nie ma sody. Nie wiem, ale nie dużo. Zgubiliśmy sodę! A nie, tutaj. Ludzie, gdzie jest soda? A jeżeli chcielibyście nam coś przesłać, Ale po tym, przesyłajcie nam też slajmy. pod tym odcinkiem prosiłabym was Bardzo. o Prosimy was. 1500 łapek w górę. 1500. Nie, może Natalka. Głęty w górę. Powiedz jeszcze raz. Dobra. Nie, nie. 1500 łapek w górę, ale dobra, dodawaj aktywatora, bo my nagrywamy odcinek, przecież ty wiesz o tym? Wiem. No właśnie. A, tu się gęści. Pokaż to. Właśnie. Ale fajny. Dobra, wystarczy. Mieszamy. Tutaj mamy w ogóle cały glut, tylko teraz robimy też różowy, nie? O ten? Teraz odsyłamy ten. Więcej tego, no. Aktywatora? No Czy tak, pianki? a czego? Wiesz, No, ale jakie to jest pianki muszą płynne? to być. Aktywator. Już. Natalka, trzeba trochę lopatu. Tego lopatu. I mówię, jest takie, będzie, Natalka, mogę Sody? lopatu. No tak, ale nie teraz, jak się... jest tak, że Będziesz miał.
Mam małego pieska i Natalka ma małego kotka. Jeżeli Nazywa się Na razie Dany. tyle. Na razie tyle. Jeżeli byście... Nazywa się Dany. Tak, mój pies się nazywa Dany. I Natalka... Jackie nas się nazywa. Tak, nasz pies się nazywa Jackie. A Natalki kot się nazywa Miki. Niki. Aktywatora. Jeżeli- Aktywatora. Jeżeli chcecie O, ten slime będzie dobry. zobaczyć ich czasami na odcinku kiedyś, Miki, dobra? Kiedyś. jak będziemy mieć może Ale 10, on śpi. O, nie ruszaj go, bo on śpi. No to śpi. już nie. To możecie Ale na... ten slime będzie super. Jeżeli będzie... Miki. To jest Niki, czyli kot Ale Natalki. super ten slime. W innych odcinkach będziemy wam na przykład za Natalka będzie to Nie, mama mnie za oszczędza. 2, 3. On gluta je. Niech nie je, zabierzcie go Weź stamtąd. tam, weź. No właśnie, ja tu się bawię też. Moja siostra się tym bawiła, ale ja się teraz bawię. Moja Slime siostra to jest gotowy? bardzo jędzem. Tutaj ma. Ten slime jest gotowy, ale musimy do niego dodać Aktywatora. różowego koloru. No tak, ale jeszcze aktywatora musi. Ale jeszcze trochę aktywatora. Bo to się nie... Znaczy to jest fajne, ale... Tylko lepiej się do Tycie. rąk. Tycie. Odklej się. Tyci. I jeżeli nie macie zabawki, których już nie chcecie, możecie nam przysyłać, bo Będziemy z tego nagrywać odcinki i was pozdrawiać. właśnie jak wyślecie nam jakąś zabawkę, Jakokolwiek, od razu nagrywamy odcinek. to nie od razu nagrywamy odcinek. Wtedy piszcie pod komentarzami i wtedy my będziemy to czytać i wtedy... Mamy trochę dropa. Ale ty cienkę. Ciupkę. Daj, to ja ci nasypię. Daj mi guluto. To wtedy będzie pod właśnie tym filmem napiszcie Ale swój, duży będziesz miała ten slime. wiesz? jak się na przykład Nie mów, że wszystko dodałeś. nie. Pokaż. No. No trochę. Jak się... Muszę to wyłączyć. Jak się jakby nazywacie, tak? Nazywacie? No, nazwa. Jak nazwa na przykład kanału albo jakiegoś, albo na przykład jak nie macie żadnego kanału, to jakoś na Messengerze się jak macie nazwę. Ale nie ma Messengera, no. No to ty nie masz, ale ja mam. No, ale to moi widzowie. Mi. Moi. No i To jest właśnie mój kanał. Możecie mi Ale to i są moi Natalce widzowie. Ale to... przysyłać właśnie te... Michał, to są moi widzowie przecież. Natalka, to się No odklej to teraz. No brawo, Michał. No ale ja nie mam aktywatora. Matko, mama cię oszandoli. Ej, ten odcinek trwa 18 minut, zaraz musimy kończyć. No musimy i to na pewno. Mama zaraz mnie odsandoli. No to jednak, jeżeli będzie... Jutro sobota. Jutro Tak, sobota. jutro jest sobota. I jedziemy do szkoły. Jutro nie idziemy do szkoły. Jutro jest sobota, czyli dzień wolny. Czyli jutro nie idzie się do szkoły. Teraz dodaję ja, Natalia Polak, różowego brokatu i barwnika, że ten slime będzie nagle, stanie się, wiesz jaki? Slime boxa! Dobra, mama cię oszandoli. To byłem ja. Jesteś cały slime. Weź, bo ja mam brudno w pokoju, no zbieraj to. Ej, możemy potem zrobić jeszcze jakiegoś porządkowego slime, czyli to zbiera brud. Wszystko zbierze i potem do wyrzucenia. Okej. Natalka, powiedz na to. O nie. Albo dołączenie Ja innych slime'ów. cię. Albo dołączenie innych slime'ów. Ja cię cholercia. No nie. Gdzie jest Miki? Gdzie? Tam jest. Nie, tu jest. O tam. Właśnie, ja będę już nalewać Jest kleju. Po co? By robić następnego slajma. Nie robimy już! Nie rozumiesz, że ja klej tylko marnuję? Który kosztuje 18 zł. Ale już były 3 slajmy, wiesz? Już nie. No przecież wiem, że nagrywamy. Ja to mówię, żeby widzowie wiedzieli, że jak reagować na takie rzeczy. Żeby Właśnie. nie, widzowie! Żeby nie mówili ciągle tak, że tak, okej.
inne. A chcesz slajma z kuleczkami? Też? No. Dobra. Tak jak Ten slime to był przed chwilą, co robiliśmy tego slima. On jest bardzo fajny. Poka. Patrzcie, jaka to jest beta wielka. Super. Widzicie? Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco pod kolejnymi, ale najpierw Odcinkami. Daj. Daj mi. Pod kolejnymi odcinkami bądźcie Więc na zaczynamy. pewno. To Zaczynamy kanał. we wtorek na pewno przyjdzie? Więc we wtorek na pewno przyjdzie. A tak mówiłeś, że dzisiaj w piątek przyjdzie. Na pewno albo w poniedziałek, albo w piątek przyjdzie Natalki. Lalka. Ale na pewno przyjdzie we wtorek. Na pewno. Ona już nawet płakała, że ta lalka nie przyszła dziś. Dała to. Jeszcze nie koniec, robię barwnik. Nie. Dobra. Najpierw Mamy tutaj barwnik. Ja już dodałam barwnik. No tylko już go dodała, czyli możemy go schować. Będziesz miała taki leciutki róż. I jeszcze dodamy brokatu Brokaciku. różowego. I kuleczek różowych. Nie, Ja- nie będziemy wybierać. O nie, co ja zrobiłam? O nie. Możesz mieć tyle brokatu? No, mogę. O nie, Możesz brokat mieć dużo. zużyłam. Możemy dużo. Ale ja brokat zużyłam. Właśnie. Mogę? Będziesz miała Mogę taki nalać? ładny. Co? Ale nie, ty już miałaś barwnik. Jaki masz ładny slime. Patrz. Lubisz takie? No. Świecące? Mogę Michałowi nalać tego slajmu? No bo ona chce. Ale ty... Dobra, to my już kończymy ten odcinek. Papa, narka, do widzenia. Pa! Czekajcie. Papa, narka, do widzenia.